марафоннар, куонкурустар ыытылыннылар. Улууска киирэн биэс инбэлиит оҕо инбэлиит оҕолор спартакиадаларыгар сэттэ көрүҥҥэ кыттан иккис миэстэни ылан үөрэн-көтөн тахсыбыттара. Культура дьиэтин кытта эмиэ сибээстээхтик үлэлиибит. Манна араас кэрэ киэһэлэр, шоулар бардылар. Ол курдук, Талааннаах дьиэ кэргэн диэн шоу киэһэтэ, минньигэс астаах повардар, бастакы көрүүттэн таптал күрэхтэрэ уонна да атыттар буоллулар. Кырдьаҕастар Кырдьары билинимэ диэн тематическай сынньалаҥ күнэ ыытылынна. Манна Алаас кырдьаҕастар ансаамбыллара, Алгыс оҕо үҥкүү ансаамбыла кыттыылаах эҕэрдэ концерт буолла. Атастаһыыта боппуруоска эппиэттээһиннэр буоллулар. Маны сэргэ Ньурба улууһун тоҕус нэһилиэктэн барыта 20 бригадаларыгар биһиги нэһилиэк дьахталлара эмиэ көхтөөхтүк, ситиһиилээхтик кыттыыны ыллыбыт. Манна барыта 22 ыал ийэлэрэ, эбэлэрэ, эдэр кыргыттар кыттыыны ыллылар. Ийэлэр күннэригэр ийэ нэдиэлэтэ ыытылынна. Нэһилиэккэ Кинилэргэ анаан 10% чэпчэтиилээх парикмахерскай услуга, промтовар продукта маҕаһыыннарыгар биир күн 30% чэпчэтиилээх араас продуктаны, табаары атыылаһан олохтоохтор үөрдүлэр-көттүлэр. Үс дьыссаатаҕа түөлбэнэн үлэни тэрийдибит, нэһилиэк паартатын оҥорон барыта 10 түөлбэҕэ араардыбыт. Түөлбэ аайы түөрт уонна ыаллаах, иккилии салайааччылаах ананан үлэлээн эрэллэр. Хирург, акушер-гинеколог курдуктар суохтар. Онон биһиги инникитигэр оттон бу билигин да үлэлии сатыыбыт эдэр специалистар биһиэхэ кэлэллэрин курдук. Ол курдук биһиэхэ биир хаҥа эдэр специалист Саргылана Владимировна кэлэн үчүгэйдик үлэлии сылдьар. Биһи ол да буоллар маннык специалистарбыт суохтарын да иһин элбэх араас ыарыһахтары барыларын көрүптүбүт. Ол курдук хирургическай, гинекологическай ыарыһахтары тиистэрин кытта ылаттыыбыт, эмтиибит. Онон белоконенсатынан уонна уунан хааччыйабыт. Барыта төрүн аҕыс тыһыынча 360 километр иэннээх дьиэлэри сылытабыт. Ол иһиттэн ыал дьиэтэ 19 ыал холбонон олороллор, эбэтэр үс тыһыынча 794 километр, уоннааҕы төрүн 4 тыһыынча 96 метр, уонна 6 километр курдук. Саамай улахан көтөҥүллэрбит больница, итии көтөҥүлэр трассатын уһуна тыһыынча Инструктор. Уонна ону таһынан Сунтаар Сунтаардааҕы оҕо спортивнай оскуолатын түөрт тириэньэрэ үлэлиир. 1999 сылга муус устар ыйыгар төрдүс бэһис күннэригэр Петр Попов, Альберт Захаров, Максим Аммосов бирииһигэр көҥүл тустууга фестиваль буолан ааста. Манна биирдиилээн бастыыры, манна бэтэрээннэр аҕынна хаһатанар. Антонов Борис Егорович, Михалев Гаврил Никандрович, Григорьев Леонид Петрович кыайыылааҕынан таҕыстылар. Билиҥҥэ диэри иннилэрин биэрэ иликтэр. Эдэр дьоҥҥо оҕолорго эмиэ ситиилээхтик кытыннылар. Баһаарынай чааспыт икки массыыналаах, биир ЗИЛ 133 диэн баһаарынай оборудованиелаах специальнай баһаарынай массыына уонна биир урукку Дабаан тэрилтэтиттэн атыылаһан ылыллыбыт ЗИЛ 131 массыынаны бодобуоска передел переделкаламмыт киһи бодобуос массыыналаахпыт. Сибилиҥҥи туругунан бу билигин ол икки массыынабытыттан Быһылга общественнай миэстэҕэ итирик туруктаах сылдьан 112 киһи бытахай күлгээннэһэн оҥорон 107 киһи сотрудниктар көрүлэһэн 9 киһи административнай миэрэ тардылыннар тардылыннылар. Маны таһынан саастан хитэ илик оҕолор бэрээдэги кэһэннэр атыы-эргиэн эйгэтигэр кэһиилэри таһааран уонна саа харалтатыгар дьалаҕайдык сыһыаннаһан тустаах дьоннор эмиэ административнай Кинилэргэ биһиги биир көстүүнэн кэпсэтии бэрэбиэркэ ыыта турабыт. Биир бэртиэхэлиэк, биир тиийэн уонна бу мен эбэлиссэй квадратный ветеринарный инспектор буолан үлэлээн кэллибит алта единица. Онтон билигин каадыр кэлэн бу төрдүс кварталтан икки бэс буолла, икки бэс биир бэртиэхэлиэк уонна мин баар уонна оһоҕоттооччулаахпыт. Табиҕа сулууйдубут гээһэ диэн иһин бүтүн уонна төрүөтэ буолан сыл бүттүүтэ 800 сүөһэ хаалар. 1800 ону биһиги билэбит ким төһөнү кистээбитин. Онно сыл бүтүүтүгэр буоллаҕына Киллэрэн сууйан сытан түннүктэрин муостатын ситэрэн хосторун оҥорон кырааскалаан туттуллар миэбэллэрин таҥан булан оҕолор дьарыктаныыларын сөптөөх условияны оҥорорго хас биирдии үлэһит үтүө суобастаахтык үлэлээтилэр. Детсадка барыта 25 үлэһиттээх, ирдэнэринэн хас биирдии үлэһит медицинскэй допустаах киниискэлээх. Биирдии үлэһит, хас биирдии үлэһит оҕо сэттэ сааһыгар диэри сайдыытыгар сүрүн соруктара. Саха оҕото бэйэтин тэтимигэр сөп түбэһэр толору сайдар таһымын хааччыйыы. Саха киһитин сиэринэн киэҥ холку дууһалаах, амарах сүрэхтээх, мындыр өйдөөх, хомоҕой тыллаах, уран тарбахтаах, чэгиэн доруобуйалаах Мичийэ Эркээйи Урааҥхай саха айылҕа оҕото диэн оскуола комплекстаах уопсай программатыгар олоҕуран иитэр-үөрэтэр үлэ ыытылынна. Бэлэмнэнии бөлөх оҕолорун иитээччи Надежда Васильевна Федорова ааҕарга, суоттуурга, суруйарга үөрэттэ. Оскуолаҕа барыта 13 оҕо киирдэ. Быйылгы үөрэх сылыгар иитээччилэр биирдии бэйэлэрэ түөрт группаҕа арааран үлэлээтилэр. Маннык Программанан сферно-экологическай иитии-үөрэтии, ол аата оҕо өй-санаа, эт-хаан, сиэр-майгы өттүнэн чөл буолуутун ситиһии. Сайдыылаах үлэ биир үйэни уһансар оҕолору иитии-үөрэтии, атын этэх санаабыт санаатын толору этэр, быһаарсар, ырытар, толкуйдуур, айар дьоҕурдаах, амарах дууһалаах төрөөбүт дойдуларын сайдыы үрдүк таһыма таһаарыы өйдөбүлэ оҕолору иитии, такайыы буолар. Бу соруктары толорууга коллективы түмэн үгүс өрүттээх үлэлэр ыытылынналлар. Оҕолор бэйэлэрин саастара эт-хаан, өй-санаа өттүнэн сайдыылара үчүгэй. Үстүүннэрдибит, онтукабытын үксүн туохха батардыбыт. Ньурбаҕа уонна буоллаҕына ити Хунтаарга доҕордоох тэрилтэлэр бүтэр биэртэлээтибит. Уонна сылы быһа ити хайын үлэлээммит 12 тонна оҕурсуну кытта помидор үүннэрэммит ити Хунтаар рыногар киллэрэммит атыылаан батардыбыт. Хортуоскабытын буоллаҕына быйыл иһин добуочча хомуйдубут, ону үксүн хиэмэ оттубут. Хиэмэбитин бүтүн үтүн уларыттыбыт, урукку хиэмэбитин эргэрэн туохтаабыта, ол иһин быйыл ити күүскэ оҕус үлэлээбит хиэмэбитин хаҥаттан хаҥа хиэмэни, суорт хиэмэни туохтаан хомуйдубут. Первый группалаах инбэлиит, 12 киһи иккис группалаах инбэлиит уонна олоро дьэ кыаммат кырдьаҕас кыайан инбэлиидэскэ тахсыбакка хаалбыт ханна да олоро сирэ суох, көрөр-харайар дьоно суох дьоннор кэлэн олороллор. Ото дьэ биһиги эһи билэргит курдук ити эргэ баҕайы тутууларга киирэн олоробут. Олору корпуспут туох тахары эргэрдэ улахан ремоҥҥа наадыйан турар дьиэ эрээри хаччыта суох буолан кыайан өрөмүөннэммэтэ. Быйылгы дьылга өрөмүөн итини эппитим курдук ыытыллыбата. Олорор корпуһу, кухняны үлэлиһигэр оскуола эбии өссө быйыл иккис экспериментальнай үлэҕэ түбэстэ бу оскуола. Ити школа лаборатория валеологическай хайысхалаах үлэ буолар буолла. Республикаҕа итинник үлэни түөрт эрэ оскуола үлэлиир эбит. Иккис ситиһиибит улуус уонна Якутскайдааҕы государственнай тыа хаһаайыстыбатын академията уонна биһиги оскуола оскуола Гармония диэн кулууп үлэлиир, билбэттэ киһилээх. Уонна оҕолор каникулларын кэмигэр араас познавательнай оонньуулары ыыталыыбыт алтыс, сэттис, ахсыс кылаастарга зимний лес, зов тайги эҥин курдук күрэхтэһиилэрдээх оонньуулары ыытыллаллар. Айын аайы улуус үөрэнээччилэригэр сылын аайы тохсус, онус, он биирис кылаас Улуус баһылыгар итиэннэ нэһилиэк баһылыгар биһиги ыытыахпыт диэн турар. Онон Вот ити ол били ылбыт анализтарын түмүгэ кэлэр. Итинник киһинэн буоллаҕына бу аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ буквально Анатолий Тарасович Попов кэлэ сылдьыбыта. Ону эмиэ көрсө сылдьаммын специально ыйыта сылдьыбытым бу уубут тоҕо манныгый диэн. Кыһын кыһын буолла даҕаны дьэ ууну ыыттыгыт буолаллар онон муус аннынан этэргэ кистээн куһаҕан ууларын ыыталлар дугун диэн этэ сылдьыбытым. Ону буоллаҕына кини маннык диэн быһаарар. Уу хаачыстыбата үчүгэйдэн, просто кыһыҥҥы өттүгэр бу электроэнергияны ноҕуруускалыырбыт элбэҕэ диэн, ол иһин ыннараа били Чернышевскайга ГЭС кыайбат. Ол иһин буоллаҕына били турбинаны өссө күүһүрдэн үлэлэтээрилэр ууну аһаннар били сүүрүгүн күүһүрдэллэр сахалыы эттэххэ диэн. Ол иһин ити сотору-сотору уу кэлэр диэн. Онтон өскөрүтүн били халлаан сылыйан туохтаан бардаҕына уу стабилизацияланар баттар. Улаата били нормальный режимигэр киирэн үлэлиир. Ноҕуруускалаахха диэн. Итинэн даҕатан этэр буоллахха, бу Георгий Петрович ити Дьокуускайынан республика араас муннуктарыгар тиийэ сылдьан баран ити кэлэн эмиэ информациялаата. Ону миирнэйдэри АЛРОСАлары кытта кэпсэтээһининэн АЛРОСАлар былаана 2000 бу кэлэр сылга былааннарыгар 200 сүүрбэлээх линияны Киристээххэ дылы аҕаларга уже киллэрдилэр диэн, туохха баттаатылар диэн. Онон эһиил биһиэхэ оройуоммута Киристээххэ дылы уот линията кэлиэхтээх, дополнительнай туох. Ол кэнниттэн этэргэ дылы үчүгэйдик биһиги миирнэйдэргэ. Үлэлээн хамсаан дуо түөрүстэхпитинэ Унтаар улууһугар өссө бу параллельнай эмэ линия кэллэҕинэ биһи уокка олох ноҕуруускабыт чэпчиир кыахтаах. Полностью механизированный бэкээннэлээхпит. Унтаар нэһилиэгин ааҕан көрдөххө, 10 бырыһыанын, 15 бырыһыанын Унтаар бөһүөлэгин хааччыйар. Онтон вот бүгүҥҥү сыллааҕын ылан көрөр буоллахта оҥорон таһаарыыга эптон алта тонна килиэп оҥордубут туох үс туонаттан тахха түөрт туона курдук туох вермишель макаронны Буоллаҕына тиэ үлэһиттэрбин сүүрбэччэ түөртүнчэ үлэһит бар, онтон исписэлиистэрэ сүүрбэччэ. Сельская библиотека үлэһиттэрэ культура, культура дьиэтин үлэһиттэрэ аттестацияны бардылар. Онно культура дьиэтин үлэһиттэр барыта үрдүк квалификация барыта туттардылар. Инньэ гынан биһи кулууптарбыт үлэһиттэрэ бу манна үлэлиир дьоннор бары үрдүк квалификациялаах үлэһиттэр, үрдүк хамнастаахтар, бэйэлэригэр үлэлэригэр улахан эппиэттээхтэр, үчүгэйдик араас тэрээһиннээх үлэлэри культурнай мероприятие ыытар үлэһиттэр үлэлии олороллор. Оттон мин үсүн ыалым буоллаҕына, бу директор буоларым Биһиги осунан биһиги ыалбыт анааччыбыт нэһилиэнньэ чору өйдөөх санаалаах сылдьарын, олорун кинилэр өйдөрүн санаалаарын. Тыыл ветерана, уоттаах эрий алта кыттыылааҕа баар, оскуолаҕа 510 оҕо үөрэнэр, 354 оскуола иннинээҕи саастаах оҕолортон 138-а нэһилиэк үс детсадыгар сылдьаллар. 130 оҕо устудьуоннаахпыт. Сэттэ оҕо армияҕа ууспалыыр, быйылгы сылга нэһилиэккэ 15 саҥа ыал эбилиннэ, түөрт дьон оҕо төрөөтө, 25 нэһилиэк, аҕыс ДП олохтоохторо өлөн туораатылар. Нэһилиэккэ быйыл алта бааһына хаһаайыстыба эбиллэн барыта 24 буолла. Кэтэх 756 хаһаайыстыба баарыттан 479-а сүөһү ииттэллэр, Ыал сүөһүтэ биэһиттэн 14 төбөҕө диэри халбаҥныыр. Нэһилиэккэ сүүрбэ араас тэрилтэ үлэлии олорор. Хаһаайыннааһын форматыттан тутулуга суох бары тэрилтэлэр олохтоох дьаһалтаны кытта ыкса сибээстээхтик үлэлииллэр. Тыа сиригэр олорбут олорорбут быһыытынан биһиги сүрүн сорукпут тыа сирэ биэрэр аһын-үөлүн дэлэтии хас биирдии ыал бэйэтин хааччынарын ситиһии, үлэ миэстэтин таһаарыы боппуруостара буолаллар. Саха Республикатын Президенэ правительство былырыыҥҥыттан саҕалаан ити боппуруоска үлэ үлэни күүскэ саҕалаатылар. Тыа сирин экономикатын өрө тардар сыалтан Президент республикаҕа биэһэн бааһынай хаһаайыстыбаны тирэх оҥоһунна, ол истэригэр биһиттэн Элгээйи бааһынай хаһаайыстыбата киирдэ. Ульбов Вахалай Михайлович салайааччылаах. Тыа ыалын экономикатын сайыннарар, ыал дохуотун үрдэтэр сыалтан Түргэнник ситэр салаалары сибиинньэ, куурусса, хаас иитиитин сайыннарыахха диэн тыа дьонугар кредит быһыытынан түҥэттилэр. Биһиги нэһилиэк алтан сибиинньэ оҕотун 30 кууруссаны, хааһы ыллылар. Биллэн турар, ити саҥа саҕалааһын буолан итэҕэс элбэх. Ону ити кредити түҥэппит компаниялар Туймаада Лизинг уонна Софи фонда өйдөөн, өйдөөн инникитин учуоттаныахтара. Кредит төлөөһүнүн суругун эрдэ баппакка, ыаллар бириинньэлэрин оҕотун ситэри улаатыннарбакка өлөртөөтүлэр. Ити биллэн турар, элбэх барыыһы биэрбэтэ. Дьиҥинэн, кыстатан, төрөтөн, эбии уһаппыт, ону атыылаабыт буоллар, биир төбө сыыс тойуна бытан кыччыах этэ. Хаһаайын барыыһа элбэхтээх этэ. Быйылгы кыстыкка 1804 дон сүөһүнү 515 Сылгыны кыстатан турабыт. Ити былырыыҥҥыттан 15 бырыһыанынан үрдүк. 2960 тонна оту оттоотубут, онтон нэһилиэнньэ 1463 тонна, бааһынайда 1197 тонна, 210 тонна кур оттоохпут. Инньэ гынан биир услуобаны төбөҕө сүүрбэ сентинер оттоохпут. Тыа сирин экономикатын сайыннарыыга биир сүрүн көрдөрүү сүөһү төбөтүн элбэтии. Биһиги нэһилиэк төһө да ходуһата мэччирэҥэ аҕыйааҕын иһин, сүөһү төбөтүн ахсаанын кыччаппат. Сүрүн сорукпут сүөһү ордук сылгы төбөтүн элбэтии. Сылгы иитии иитии саамай барыыстаах салаа буолар. Кэтэх хаһаайыстыбаларга быйыл сылгы ахсаана арыый үрдээтэ, үс бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Ол эрээри ити син биир аҕыйаҕын өйдүөхтээхпит. Сүөһү иитиитин сэргэ ыал бэйэтин иитинэригэр Төрүөт буолуу бу оҕуруот аһын хото үүннэрии буолар. Нэһилиэк ыаллара дьиэлэрин таһыгар араас үүнээйини олордор, олордоллор сыл аайы элбээн иһэр. Быйылгы туругунан соҕотох уонна уопсай уопсайдарга олорор ыаллары Аахпатахха, сыччах 5 сыл элбэх оҕолоох тугу да олордубата. Дьиэ таһыгар саатар хортуоска олордуммат эрээри кыаммат ыал диэн көмө көрдүү олорор ыал нэһилиэккэ суох буолбатах. Онон эһиилги сылтан итинник ыаллары кытта үлэлээһин барыахтаах. Нэһилиэк үрдүнэн быйыл оҕуруот аһын хортуосканы олордор иһин сир икки аҥаар гаанынан элбээтэ. Тыа ыалын экономиката күүскэ уонна сатабыллаахтык сайдарыгар олохтоох интеллигенция көмөтө уонна үлэтэ ирдэнэр. Элгээйини оскуолата үйэттэн ордук кэмҥэ 124 сыл устата бэйэтэ туспа историялаах, традициялаах республикаҕа биллэр араас үтүө үлэһиттэри куорсун анньан ыыппыт билии-көрүү уйата буолар. Саха Республикатын государственнай статуһун туһунан декларация уонна сокуоҥҥа тирэҕирэн национальнай оскуолалары саҥардан сайыннарыыга Элгээйи оскуолата республикаҕа бастакылартан биирдэстэринэн экспериментальнай площадка буолбута. Педколлектив бу тэрээһин тэриниитэ нэһилиэк дьаһалтатын уонна үлэлэрин ылбытын түмүгэр билигин кинилэр өссө сайыннаран, кэҥэтэн, дириҥэтэн, саҥа таһымҥа таһааран ноосфернай экологическай иитии уонна үөрэтии тиһилигин айан программа оҥорон билигин Дьокуускай куоракка республика үрдүнэн тарҕата сылдьаллар. Олохтоох дьаһалта оскуола ис-тас үлэтигэр тыаҕа баарынан өйөбүл буолар. Республика тыа сирдэрэ баар хартыына хартыына оскуола материальнай базата эргэриитэ, ол түмүгэр үөрэнэр корпустар моральнай да физическэй да изностара, ититии системалара эргэриитэ, мөлтөөһүн мөлтөөһүнэ биллэн турар биһиэхэ да баар суол. Урукку курдук үөһэттэн үбүлээһин, проектааһын да кыаллыбатын Ват буолан, саҥа оскуола тутуута билиҥҥи экономика бутуурдаах кэмигэр кыаллыбат. Ол эрээри биһиги бу дьылтан ыла начальнай оскуоланы көтүрэн, саҥаттан тутан 2000 сылга улуус администрациятын көмөтүнэн киллэриэхпит диэн эрэнэбит. Главнай корпус, спортзал, ититэр системаларын барытын хаҥаттан көтүрэн, таҥаан, хаҥаттан оҥорууга эмиэ күүс-көмө матырыйаал аҕалан биэрдибит. Инникитин да уопсай күүһүнэн сүбэлэһиинэн саҕалаабыт дьыалаларбытын ситэрэр былааннаах үлэлиибит. Биһиги өйдүүбүт, баҕаайыстыбаннай үлэлэр оҕону үөрэтии процеһыгар сыһыана суох буолуохтаах этилэр. Ону билиҥҥи да кэмҥэ бу нэһилиэк уопсай кыһалҕата, олохпут таһымын көрдөрүүтэ. Онон ким да туора турбат, оҕолорбут үөрэнэр дьиэлэрэ сылаас, сырдык, киэҥ, куоҥ буоларыгар кыһаллабыт. Оскуола өссө сайдарыгар суолу-ииһи тобула сылдьан сыһыт. Эксперименнэр ноосфернай уонна экологическай үөрэхтээһин оҕо саамай билэр-көрөр сатыы билэ-көрө сатыыр сааһыттан 3-5 сааһыттан барыахтааҕын таба өйдөөн, нэһилиэккэ үлэлиир үс детсады оскуолаҕа холбоон комплекс тэрийбиппит сөптөөҕө көһүннэ. Оскуола иннинээҕи саастаах оҕолортон Саҕалаан оскуоланы бүтэриэхтэригэр диэри биир биир ситимнээх программаннан үөрэммит оҕо биллэн турар норуоппут үтүө үгэстэрин, төрөөбүт буорун, силиһин-мутугун, өбүгэлэрин барҕа баайын, мындыр өйүн этигэр-хаанын иҥэринэн улаатар. Олох ыарахаттарыттан мээнэ охтубат, араас куһаҕаннарга ылларбат, саха норуотун аатырдар-сураҕырдар, сайдыы үрдүкү үрдэлигэр таһаарар ыччат буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Үөрэнээччилэри көҕүлүүр сыалтан олохтоох дьаһалта үчүгэй түмүктээх оҕолорго стипендия биэртэлиир үгэстээх. Бу хас чиэппэр түмүгүн аайы предметтеринэн уһулуччу киһилээх оҕолорго иккилии мөһөөк солкуой сырыы аайы аҕыстыы оҕоҕо бэриллэр уонна сыл түмүгүнэн киһилэрин уус-уран самодеятельноска кыттыы иһин уонна уран тарбахтаах оҕолорго эмиэ туспа анал стипендия сылга биирдэ бэриллэр. Барыта 15 5 мөһө солкуой стипендия төлөөтүбүт. Оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥнарын тэрийиигэ эмиэ болҕомто уурабыт. Былырыын сайын нэһилиэккэ биэс лааҕыр үлэлээбит буоллаҕына, быйыл сайын харчы үп суоҕунан сибээстээн үс лааҕыр үлэлээтэ. Айар дьоҕурдаах оҕолорго алгыс ансаамбыл үҥкүүһүттэрин лааҕыра, доруобуйаннан мөлтөх оҕолорго эрэл лааҕыр, Үүнээйи олордуутунан дьарыктанар растениеводство лааҕыра барыта оҕо-оҕо кынньанна. Маны таһынан республика араас улуустарыгар предметнэй лааҕырдарга биһиги оҕолорбут эмиэ баран бэйэлэрин билиилэрин хаҥатан кэлэллэр. Холобур, үс сылын сылы устата Ньурбаҕа математическай лааҕырга оҕолор баран сынньанан, сайдан кэлэллэригэр үбүнэн көмөлөстүбүт. Быйыл оҕо сылынан сибээстээх Хотугу сулус телевизионнай куонкуруска кытталларыгар Алгыс оҕо үҥкүү ансаамбылыгар көстүүм тиктэрэ 3000 солкуобай булан бэрилиннэ. Ыччат үрдүкү үөрэхтиир сорук биһиэхэ мэлдьи турар этэ. Онон биһиги быһаччы инициативатынан улууска былырыыҥҥыттан Дьокуускайдаах тыа хаһаайыстыбатын академиятын приемнай комиссията кэлэн үлэлээтэ. Ити биллэн турар, киин куораттан ыраах сытар улуус оҕолоругар, кинилэр төрөппүттэригэр ордук барыыстаах суол. Быйыл олохтоох дьаһалта оскуола тыа хаһаайыстыбатын академиятын кини Өлүөхүмэтээҕи уонна Өктөмнөөҕү филиалларын кытта доруобуйа түһэрсэн 16 оҕобут үөрэххэ киирдэ. Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятын кытта нэһилиэк дьаһалтата оскуола доруобуйа оҥостубутун түмүгэр сыл аайы академияҕа биһиги оскуолабытын бүтэрбит үс оҕо үөрэххэ киирэр миэстэлээх буолара ситиһилиннэ. Уопсайа быйыл биһиги нэһилиэктэн 40 оҕо, ол иһиттэн биир оҕото үрдүк, арыттара орто специальнай үөрэххэ киирбиттэрэ биһиги бары киэн туттар ситиһиибит дии саныыбын. Бу манна биһиги оскуолабыт 12 кылааһы аһан үлэлэтэрэ, үөрэххэ киирэн баҕалаах оҕолорго бэлэмнэнии куурсун ыытара улахан туһалааҕын бэлиэтиибит. Биллэн турар, тыа нэһилиэктэрин оскуолаларыгар проблема элбэх. Онтон биирдэстэринэн саҥа специалистарынан хааччыллыы, сыл аайы саҥа учуутал кэлиитэ аҕыйыыр. Ол учууталлар үлэлэригэр күһэллэллэр. Основной предметтэргэ аҕыйах учуутал баара биһиги ситиһиилэрбитигэр охсуулаах. Онон олохтоох дьаһалталар ити боппуруоска өссө күүскэ үлэлиирбит, тыаҕа учууталлары аҕалан аҕалар суоллары буларбыт наада. Эдэр көлүөнэ инники дьылҕатын быһаарар сыалтан үс научнай институт кыттыылаах нэһилиэк комплекснай программа нэһилиэккэ комплекснай программа оҥоһуллан үлэлээбит икки сыла буолла. Аҕыс киһилээх врачебнай бригада кэлэн кыһын сайын үлэлэрин ыыталлар. Элгээйи нэһилиэгэ улууска улахан нэһилиэк буолан правительство президеҥҥэ отчуотун билиһиннэрэ быйыл икки төгүл правительство председателин солбуйааччылар кэлэ сырыттылар. Атырдьах ыйыгар Иван Долинин Хэттиннигэ Руслан Шевков салайааччылаах правительство бригадата кэлэн бардылар нэһилиэнньэни кытта көрсүстүлэр. Ити көрсүһүүгэ сылдьыбыт нэһилиэк олохтоохторо правительство үлэтин сүнньүнэн өйүүллэрин биллэрдилэр уонна элбэх этиилэри оҥордулар. Руслан Юрьевич Шевков отчуотун үчүгэйинэн сыаналаатылар. Ити көрсүһүүгэ правительство дьоно МГЛ-тэн эмиэ астыммыттарын биллэрдилэр. Нэһилиэк дьоно аҥардас күннээҕинэн, астарын-таҥастарын эрэ айдаанынан олорбокко, норуот, нация духуобунаһын үрдэтэргэ эппит этиилэрин сэргээтилэр. Биһиги кырдьаҕас учууталларбыт Еремей Кузьмич Аввакумов, Степан Афанасьевич Трофимов дьоһуннаах этиилэрин саҥа классиктарын кинигэтин бэчээттээһин уонна тарҕатыы, республиканскай радио үлэтин туһунан тыа сиригэр литература уонна искусство деятеллэрэ сылдьыбаттарын, эдэр ыччат духуобунаһын үрдэтэр сыаллаах этиилэри оҥордулар. Ол этиилэри этиилэрин дорҕооно сүтэ илигинэ президент духуобунаһы үрдэтэр уонна ол кииннэрин үбүлүүр уурааҕа таҕыста. Нэһилиэккэ үлэтэ суохтары кытта быйыл үгүс элбэх үлэ барда. Кинилэри чуокка туруоран Кутанатааҕы УПК-ҕа, оскуолаҕа 12 кылааһыгар барыта биээн эттэ оҕо, нэһилиэк тутууларыгар 13 оҕо, дьиэ кэргэн иһинэн үлэтэ суох дьахталларга 15 киһи түмэн үлэлии сылдьаллар. Кинилэр УПК-ҕа уонна 12 кылааска араас дьиэҕэ олорор эрэ үлэлиир специальностары баһылыыллар, сорохторо нэһилиэккэ общественнай үлэлэргэ кытталлар. Күһүҥҥүттэн нэһилиэнньэ үлэлээх буолуутун хааччыйар общественнай совет тэрилиннэ. Салайааччынан Петрова Феврония Алексеевна үлэлии сылдьар. 30 киһи регистрацияланна. Муэһэттэ киһи дьиэ кэргэн киининэн 74 киһи саҥа балыыһа үлэтигэр, кулуупка, производственнай кооперативка, благоустройствоҕа биирдиилээн үлэлии сылдьаллар. Зверев музейын тутуутугар алта картина галерея биэс Үрдүнэн уонна туора сиртэн бэйэбит харчы, тутуу материалын булбуппут түмүгэр быйыл сайын барыта 6 164 000 солкуобайдаах тутар монтажтыыр үлэ ыытылынна. Ол курдук, квартальнай котельнай ПАКУ, балыыһа, икки этээстээх, начальнай оскуола, итини таһынан олохтоох дьаһалта Зверев музейын тутуутун саҕалаата, музыкальнай оскуола икки этээстээх картина галереятын, Туойдаах алаас музей, библиотека, дьиэ кэргэн уонна оҕо киинин капитальнай ремоннарын ыытта. Ону таһынан свалкаҕын сирэ оҕуруоттанна, 400 метр уулусса ханаба хаһылынна. Спорт эстафета кырааскаланна. Нэһилиэк көстүүтүн тупсарар сылтан элбэ тутуулары, почта дьиэтин, ферма, кулууп котельнайдарын, эргэ балыыһаны көтүттэрдибит. Нэһилиэк экономическай сайдыытын улахан оруоллаах нэһилиэнньэ бары кыһалҕатын хааччыйар тэрилтэнэн сельпо буолар. Улууска товарооборот бары эргинэр тэрилтэлэри холбоон 96 миллион буоллаҕына, соҕотох Элгээйи сир 1999 сылга 64 миллионнаах товарообороту оҥордо. Сельпо 160 үлэһиттээҕиттэн 60 Элгээйи нэһилиэгэр олорор. Бу тэрилтэ үлэһиттэрэ балаҕан ыйдааҕы хамнастарын ылан олороллор. 1990 сылга Элгээйи дьаһалтатынан тоҕус бюджетнай тэрилтэ үбүлэнэн сылы түмүктээн эрэр. Быйыл үс киһилээх дьиэ кэргэн киинэ аһылынна. Сылга 3 миллион 676 тыһыынча солкуой бюджет көрүллүбүтэ, ол сыл 11 ыйын түмүгүнэн туолла. Сыл устата үс проверка барда. Налоговой, налоговой инспекция, инспекция Соцстрах, пенсионнай фонда, фондалар тахханнар. Проверка түмүгүнэн улахан сыыһа суох. Кыра итэҕэс быһаҕас ханна буоларын курдук баар. Койка күнэ 11 ыйын түмүгүнэн 8308 күн туолла. Ханнык да сыллааҕар быйыл хамнаска иэс куччаата. Билигин бары бюджетнай тэрилтэлэр ахсынньы ыйдааҕы хамнастарын ылаллара, ылалара хаалла. Производственнай отдел атырдьах ыйга дылы ылан олорор, онно иэспит 115 тыһыынча тиийэр. 1919 сылга Элгээйи өттүнээҕи нэһилиэктэр сүгүрүйэр киһилэрэ Семен Максимович Журавлев тоҕуон сааһын сылы быһа былаан ылынан үлэлээтибит. Ол курдук кини бирииһигэр тоҕус нэһилиэк кыттыылаах дуобат күрэхтэһиитин ыыттыбыт, Дьокуускай куоракка бииргэ үлэлээбиттэрин түмэн биир күннээх юбилейы тэрийэн ыыттыбыт. Быйылгы ыһыахха Элгээйи совхоз бастакы директора Семен Максимович Журавлев тоҕуон сааһыгар быйылгы ыһыахпыт Элгээйи совхоз бастакы директора Семен Васильевич Журавлев тоҕуон сааһыгар анаммыта. Ити юбилейга анаан элбэх тэрээһин үлэ барда. Ол түмүгэр нэһилиэк киинигэр мемориальнай комплекс тутуллан, үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһыллыбыта. Итинэн биһиги нуучча улуу уолугар, өрүс бэтэрээ өттүгэр баар нэһилиэктэри түмэн бүтүн Союз үрдүнэн аатырбыт совхоһу салайан олорбут директорга уонна 500 совхозка үлэлээбиттэргэ үйэ-саас тухары ааттарын үйэтиттибит. Семен Максимович Журавлев туһунан Павлов Николай Петрович суруйбут «Дириэктэр» диэн кинигэтин ити сибилигин таһааттаран аҕаллыбыт. Нэһилиэк олоҕор эдэр көлүөнэни иитиигэ, үөрэтиигэ региональнай экологическай, духуобунай-эстетическэй уонна дьиэ кэргэн оҕо кииннэрэ, нэһилиэк историятын үөрэтэр-сырдатар Туойдаах алаас музейа, олохтоох телевидение, оскуола комплекс, балыыһа, сельпо, общественнай тэрилтэлэр, эдэр ыччат түмсүүтэ, аҕалар түмсүүлэрэ, үлэлээх буолуу хааччыйар общественнай совет, олорор сиринэн тэриллибит түөлбэ түмсүүтэ улахан оруолу ылаллар. Түмүгэр нэһилиэк туруктаах буолуутун, үүнэр көлүөнэбит чэгиэн-чэбдик доруобуйалаах, киэҥ билиилээх, төрөөбүт норуотун киэн туттар, норуотунан киэн туттар, норуотун духовнай культуратын өрө тутар, айар-тутар дьоҕурдаах аныгы үйэ үлэһиттэрин иитэн таһаарарга, кэнэҕэски ыччаппыт инникитин түстүүргэ саха норуота бары турунарбыт наада. Ону олохтоох дьаһалталар баһылыыллара, көһөлүүлэрэ ирдэнэр. Дьэ, айыабалары болҕомтоҕо тиийэн боппуруостардан күүтэбин. Вопроһу олорон эппиэттиэм. Эрэ дакылаат бүттэ.